Ekiombe kiabaga kababunyakoni Council of Elders igo bakorera munchuria asoborai asiba muchorire Josiah Nduko una homo nyakero gasibono hairwe chinguru no yokabero munyakero go bunyakoni asemya kemenga Senator Johnson Arani okwana sekenyero ya saiganene hime ye wodi echibo ebunge ya North Mugirango chinga kichege karo kiabaga kababunyakoni igo bate unekerenga kiabekenene no gochego segete nsemo yechisemi kiabana nabo igo kurigereri oborai amare than never nsinya watch ando mubyaro bunyakoni kuri wazike ndukiya nyasyo ande aseke ombekende no mu coordinator tado da ngambi amana sinenjora function yitiko ya lero yo kuritayo muske Johnson Arani wanjiro muske Josiah abo murayo ito twasi ntwande ya Josiah murayo nikiya gato kama anto kama mwanjangu mu what story na ndo ndo kupimye bire binde umuchumbe kuri ritore ndiri ritore wa msiyenka ana kitogora atwa sabito bwatirane toba bantu to state ntoba bantu ko kana to koba to kwane yento antoko kora na rita manyi ntiri okongonya menwebere umugaga arani orure oritaire no mwago transparency atota to bwa chimbala tejichiaye kora umunyakoni elinde toite asitokana iriwika we no mugaga Johnson Arani ne yokora abanyakoni aba uno munyakirogo na inche nanjira ne emirimo iyo ngote abanyasanko nyambara buya amina emirimo yanenda abengo kora asoburayi obo timbu atinguru chinde kwetani okubarangiria abagaka abonsi babunyakoni nabarayi bale naenda abande babona abarayi bale biombe ao bachamo twakwana katuanchiranire twakebeka guchiesa abana inchi kiakore emirimo ya itomo no unabona senga kiya abana baguchikogenda chisukuru mutinyo kianda igo tunyogese naro tokuna gukwana ngonya yanyarekana tobamanye kurwe binyoro ao tubaretemo tumanya kurigie njira turabakonye tubasire bagende gisukuru no malevalenti Ezekiel Murandia wechikanisa chale jomaria buno yomobo bwa abanyakoni elders naende egasi itanene no kubika abantu batware obuya naende bamenya asomore mbasi chinge cyabo na kikereka mu kyabo batochorete buna barandia togusegeta naende twasabakerense ko babobe amasabaye gororokia asigo ntubuno munyakoni lero twasibire amangana ito yo bunyakoni na tobe amo no ano ndo kunyakuru chintacho acha astoramo no enkarekero montare ko genda iburu igare gotenye bitugi byorokinga ngo genda iburu igobono tu achira eriyagera to segetane emerimo yitu y'abanyakoni egende bosyo Reverend Geoffrey Yaundarese yongorwa ase kanisa ya Methodist Church in Kenya kanso nenje buno mu pastor igente kanene monga kisemi na kyekebunguo abana bayito ko gisukuru ao twarorire nyabande bayitire tibabwati kibese kibagukira nyone university so ekanganye itenene nokuri abana aba egera matukali besyo baje gotokonya ekera banyorire kisembi kisaide ta Steven Ocharo Nyandege gonkura neji kanisa chia PAG lero igatuware ko abarayi baito chinguru abo asenda yoma uno mo tresara bweke ombeke egere tutunyo orenchira yogosomia abana baito tonyo orenchira yokonyora kigazi esa abana tonyo orenchira ne jibana magendera asike nyoro tomenyete nonye ni ntwe ka tukuraniria abantu yabaraisi ekera bago kanisa ekera tugoja kubarandia yatukwa baraisi mborona ne jibara aseigo twasabire tubwatira nasubo amono na abana ba mintu bali mugona kuriga message tubabariganirie twensinto banjite takobare kamoko igungumya na turi ntubaga netie mojiche tubwatira nasubo amo egero munyakoni akina za magendero